Alright, naimbag na oras tayo amin na sa ngapada. At tuwing araw din ti ka back to back ti kalman laeng ni Manong Nemi ti programa nga napauluan. Kumusta ka itan kasin? Ayan, problem of the day portion. Kapakaibasan ti surat pakasalita ti parikot iti biyag ti may sangag problema kaya nagkidkid daw ti pamalakad tayo. Kada tuy manen ni kasin yu ayong nga umay manen na agserbi umay mangibasa iti may sa asurat. Surat nga agapo kay ni Biding iti Ilocos Norte. Iti ko nanan, Burgos, Binubanggi, Burgos sa. Ayan, Biding iti Ilocos Norte. Thank you ti panangiburay mo na ti problema. Dating nga din ti problem of the day nga napadayawan nga na maibasa itatangaal daw ken maikan iti pamalakad. Agapo ken ni Biding iti Ilocos Norte. Sagudayan nga ti surat ni Biding. Dear Kasin. Agkabaranggayan kami kay ni Kikay. Nagkaredwaran kami iti elementarya aging iti high school. Kaya nagpadpada kami adi nagtuloy nga nagbasa gapu iti rigat ti panagbiag. Siyak, nasapaak nga naulila iti ina. Mangalap idi ni tatang ang gaputa nagsakit, insardeng nang tinagkalap. Nasapaak ba't nga nakasursuro nga nagkalap, nga iso ita, ti pagsapulak. Nimet Kikay ket may sa abastarda, anak iti kinabalasang ni Auntie Belen. Nga duwadalaeng iti agbibiyag, duwadalaeng ti agdenden na. Nga idi ubing kami pa kini Kikay, ada idi narik na ka na isang sangayan nga ayat ken kuana. Isu nga idi tabaru akon ket balasang met ni Kikay, rinugyakon tinagarem ken kuana. Ket naimbag nga malam yu ante. Ket kastamit king Biding. O umay kan sama nin agipadigo apo nagdadakkel digitan nga talakitok. Wen nga rod ante adatalo nga bukal nga talakitok nga napanaak para kada kayo ante. Ay, akit libre man nga rodin ati pang Rabi Imi. Nagimas nga sigangen nga adda kumalaok na nga rangaw ti balang gaya. Alakit agyaman ak Abiding. Awan ti anyaman na anti. Adda ni Kikay anti. Dandani siguro itan ta masapsapa da nga agrikep iti karinder yang nga pagtabtrabahuan na dita sentro. Sige baliwak to nga ti umay anti. Umay mo to pa siya rin ni Kikay madamdama. Kumaanti Alawan Biding. Awan mo ti dakes na tabalasang pay ni Kikay nga anak ko ket baro ka mat. Ket baring no saan mo to nga marana ni Alwin Alwin kunayo anti? Wen, ni Alwin nga mga arem king kuana nga negosyante nga tagalawag, nakakutse. Di mo kadipe naranrana, di mo kadipe nakitkita ni Alwin? Saan pa'y anti? Sige pa nga rod anti, agsubliak to madamdama. Alawen Biding, ken agyaman akmanin ay ti inregalo nga ikan kada kami. Apo, Diyos ko, ayan na imas man ti pangan mi madamdaman. Wen anti, awan ti anyaman na. Ay na. Nagimas nagkaldo iti digo iti sinigang nga talakitok. Nangruna ko man dagiti dadakkel tinapanaam Biding baraw. Ay, adamit nakita iti nga talo nga dadakkel tatang. Ngim inlasin ni Manong ta napanamit manin in regalo kada manang Kikay. Anya, talo nga dadakkel. Tilada nga ibagbagam si Menggay. Nakamarmarites ka nga talaga. Kit pudno met Manong kit nakita. Saan mo nga kagurapay ni ading mo, Biding anak? Tamaawatan da kamay. No may regalo iti babae nga ararmam. Ket nasken anga dagitay dadakkel nga ikan. No napipintas nga ikan ti itid mo.
Saan kit di nga di kiti babasit. Ang ti makadakis tatang kit. Saan ba takayat ni Manang Kikay ni Manong? Aping ako namat nga saan nakakayat. Aping ako namat ti kasta minggay. Kit kasano nga kayat nakamanong kit adamit nobyo ni Manang Kikay. Ni Kuya Alwin. O guwapo ken baknang sa nakakutse. Pasaray umyan kano pa yan sa J Balayda Manang Kikay. Sumarding ka man minggay. Imubingan ka nga maritas. Saan nga chismis da ito ibagbagak king ka Manong Biding. No dikit pudno. Sumarding kang kunakit. Ay, talnakan nga kamsat. Isang kayo nga agapa, dakay pa iti sango iti grasya kat. Ala, ipasnik tayo kit din timagan. Barok, Biding. Tatang, ibut may balakad ko keng kabarok kat. No saan nakaakayat jar armam? Saan mo nga ipapilit ti bagay? Nupod numan nga danubyo na ni Kikay. Awan ti rason na nga yung kapila ararman. Angin ipatpatig ko unay-unay ni Kikay tatang. Idi pa'y laubing kami, amuyo day ta. Awan, angin, no saan nakaakayat? Kat saan kang agpilit Tano ti kayat ni Kikay kat maikamang itinabak ng nga kaamaan. Ay, awan ti maarabid mo. Tanya nga rot kat nakurapay tay laeng. Angin jak tupulos bapukawan iti namnama tatang. At dalat taging ka barok no isot ti kunam. Angin ulitik. Ulitik dumngig ka. Tatang. No saan nga naikariniki kaya para king ka, masapul nga awatem nga si pupuso. Talaglagi pem, saan la amay maysa ti babae dito'y lubong? Nabit pa siguro when the first time magbibuya ni Sir Ruben Viray from Sual, Pangasinan. Happy watching ka rin ka, sir. Di Russell James Arizabal. Kablawan namin di ti mekaniko ti Raffles nga madama ti assemble dati makina. Ayan. Hello pa kindi pareng Ryan Raffle dita San Lorenzo, San Nicolas. Marites Tejada. Ni Tito Magdaleno Orita nga agsapsapol iti maasawa na gaputa may sa abalo Uray ka no balo nga. Marvin Dumalag agpakablawak man kasin kablaw man ni Laika nalpas detan kasin niya. Ayan, happy watching kasin Chita Ruiz ni Auntie Justina. Yan nagiti kabagyan tayo nga Ruiz dita Hawaii. Adda nakaparada akot sa ti sangot ti balay da Kikay. Dahil ka diti ibagbagan ni Menggay nga nobyo ni Kikay. Dati ka tati imbagay tay malim ni Auntie Belen nga agnaga ni ti Alwin nga mga arim kini Kikay. Napintas dati kutsena Naunaan nak no kasta. Angim agpatuloy ak laeng. Naskan nga makasaritak ni Kikay. Takayat ko nga maamuan iti daytoy matlaeng nga rabiin pudno nga adan nagkinaawatan da Kikay ken detang Alwin. Isu nga naskin nga makasaritak ni Kikay. Apo. Ay, Biding, dumanon ka. Uwe nanti. Sumuray ka ko nanti. Thank you itin regalong ka ikan Biding. Nabsugak.
Uray ni Alwin, nabsog, nakipangan ngamin kat inimas na tinagkaldo. Awan ti anyaman na. Alwin? Uwen, deti akin kotse, deta nakaparada ta sango. Madamdama, kaya maamukan to king kwana. Diyak ko magpatuloy itayin, kaya kahit amok nga da sa nga ilim. Angin kaya't ka kung mga makasarita, tapno maamuak, no anya tigasat ko dita pusom kikay. Ladingitek biding. Angin, inaklon kun ti panagayat ni Alwin kanyak. Aha? Kenrantami pa yan nga pagtulagan ti kasarmi. Sorry, biding. Basta ka di kay. Biding, mamati akmet iti kinapudnum kanyak. Kenjak libaken, napatig kamit kanyak ta, nabayagtan nga agam mo, sipod pa idiubing ta. Ken nakita ko ti kinasayaat mo. Aglalo iti pananggisagsagot mo kada kami, iti makalapang nga ikan. Ngem, ladingitek ngem napatigmet ni Alwin kanyak, urino nabiit kampay nga nagamam mo. Ngem, apengor nga saan nga siya tinaklon mo, kikay. Idinto nga siya tinabayagan nga maamom nga kunam. Naikari siguro nga saan nga si kati para kanyak, biding. No diket ni Alwin tinaikari. Nasakit kikay. Nasakit. Ladingitek biding. Akit ikarkararag ko asapi ko mata. Iti kabiita na panawin ket makasarak kanto iti kasukat ko dita pusom. Ulitek biding. I'm so sorry. Nakasaksakit day taapan nakapaay ko kinayat kasin yung grabe. Grabe ta nabayagin nga adda nalimid nga panagayat ko ken kuana ken nabayag meten sipud impudnok day ta nga ayat ken kuana. Kadyak ni namnama nga paayen na. Ken pudno ti pamatik nga damit panagayat ni kikay kanyak. Ngem kaskas di nga pinaay na kasin yung ket gapu iti day nga pan nakapaay ko ket nagbartekak. Taket ko nga makalipat. Diyak kadibit ko na kinggang ano anyaman tigasat mo iti panagarim mo kinikikay ket awate masipupuso. Pasensya kayong tatang. Pasensya kayong kahit ko lati kahit naginom ka ket din iti arak. Nagbartik ka ket din. Taada ka dingarod may tulong kang ka ti arak. Baring no makalipatak tatang. Tanasakit. Linuloko. Kung makalipat ka ano mabartik ka una yan. Agim inton makariing ka. Anyan tumanan ti mapasamak. Agbartek kanto ka di manan. Agim ipatpatig ko na hindi kay tatang. Sakit. Agim saan nakamot nga ipatpatag? Saan man? Ipatpatig nakmet ni kay tatang. Saan na ka nga ipatpatig Saan man? Ipatpatig na. Anya nga saan man na kunam ko pinaay na kangaron. Sa balit inaklon na. Agim siya ti ipatpatig na tatang. Nabayag kami nga gamamon. Ngem gabutan ako rapayak laeng. Di na kayat nga ti pagtungpalan nagatkas kanyak nga mangalap laeng. Katbak nang day nga Alwin ta nakakotsepay. Ada negosyo na. Isu nga ni Alwin ti inaklon na kat siyak ti pinaay na. Kastaman no kasta. Agim isu lang nga isu pinaay na ka. Kahit nasaon saan na ka nga kayat ni Kikay. Tano ipatpatig na ka kuma. Agad uri mangalap ka laeng ako na magmusika kuma tinaklon na saan ka de. Okay, apek sagit ka, 5 lalakyan ka, luko. Apek gabi nga nakarwa, apek gabi nga nakurapit tayo laeng tatang. Apek gabi nga saan tayo nga baknang. Kitawan mabalin na tayo sutigasat tayo, anak ko. Agim no itultuloy mo kumati kinagagat mo. Kung nagagat ka mat, nasa lukag ka mat. Kung itultuloy mo dahil dagat umasensun tumutlaang tibiyag mo. Umasensun tumutlaang tibiyag tayo.
Iso nga saan mo ko mga dadailin ti biyag mo, gapulaeng iti pa nakapaay mo iti ayat. Gapulaeng ti panang paay keng kanikikay. Angim nasakit tatang. Nasakit ti mapaay ken ayat tatang, nasakit. Kastigahin ti sakit na. Word, ambok anak ko, nasakit. Ngem agbalin ko maging nga karit da ito nga pan nakapaay mo. Ing ka maturugan, ala. Kalubam dalan. Kasamunton nga ulitin pa iti agbartag, gapula ka dayta. Iyad addam ket di ati pa nagsalukag mo, tapno umasenso ka iti biyag mo. Wow! Manong, adu manen ti nakalapam nga ikan. Siyak manen ti mapan mangilako ka dagitoy. Wenading ko. Ang imibatim dagita talo nga dadakkel nga talakitok ta inakiregalo. Ala, iregalom? Taada ka di manen ar-armem nga sa bali, manong? Nga iso ti pangiregalwam? Saan? Iti ayandaan ti Anti Belen ti pangipanak. Iti ayandaan ti Belen? Ayanda manang kikay? Wen, ang imapay manong. Kit adan nobyo ni manang kikay, mapan mo pala regaluan. Di mo kunain nga di mo pa insarding ti panangari mo keng kuana. Idinto nga adamet nobyo nan. Nabayag ka no, nabayag kami nga jak nakita ni kikayen. Angim, kaya't ko kumamakita ta, ti damag ko kit nabayagan nga saan ka nga napantay nobyo na, di balayda. Kit ibaga na nga pagtulagan da ti kasar, nga maging gayta kat di tamat pinagkasar. Iso nga inakiti balayda ta kumustaek. Amuag no ape nga nabayagan nga dinapantinubyo na iti balayda. Ket gagangay nga regalwak manin ida, iti ikan taado tinakalapak. Ne, datatalo nga talakitok. Amok kaysot paborito ni Kikay kan na ni Auntie Belen. Ala, amo tuloy nga roden, ading ko. Thank you, Amiding. Agyaman ak tadimteng ka. Pingor nga, nagsansaning ika. Nagsansangit ka di? Haan? Saan? Agsangit ak ta maragsakan ak ta. Malagip nak pay laeng. Nabayagan nga saan kami nga nakasida iti talakitok. Tiyagpaiso, kikay kat kanayong ka nga malaglagip. Iso nga imayak, takayat ka nga kumustahin. Agyaman ak. Kan nabayagan day dinaudi nga nakita ka. Ayun gayam, kumusta kayon kini Alwin? Ti amo gidi kat dandanin ti kasaryo ta kunamidi nga pagtulagan yon. Day tapay ti may nga kasangit ko bidi. Apay. No kaano pa nga kasapulak ko man ni Alwin. Ngim saan meting agpagpakita. Gaapi nga saan agpagpakita. Busy ka di iti negosyo na. Wano adda ka di napanan na. Tsak amo. Tsak meten makontak isuna. Idi maamuan na nga masikugak. Di met nagpagpagitan ken di met nagparpariknan. Anya? Masikugak kikay? Wen biding. Kat numaamuan ni nana nga masikugak kalpasan dinak ikasar ni Alwin. Ilaksid naklagad din ni nanang. Taapi ko mailaksid na ka. Kit inkarik idi kwengkwana nga jak tuladin ni Suna nga agbalin nga disgrasyada nga aga nakabalasang. Tasyak nga rod ket bunga ti kinadisgrasyada ni nanang. Anya nga rod ti plano mi takikay. Jak pay amo biding. Jak amo ti aramidek. Jak makapanuno itinasaya at gapo iti da iti nga problema. Anya ayat ti maitulong ko keng ka. Ti kabuting ko kita mga no. Maamuan ni nanang. Kitagbalinak metakas keng kwa na nga aga na kabalasang. Diyos ka. Ala, saan ka ngagsangit ikas na, Kikay? Saan ka madanagan? Biding.
Saan ka madanagan na daakla dito'y para king ka? Gaputa ipatpateg ka unay-unay kikay. Biding, pudno ka di nga ipatpateg nakpailaeng. Owen, saan pa nga nagbaliw tirik na king ka kikay? Angim sana kun nga maikariking kagaputa masikuga kun. Saan pa nga naladaw ti amin kikay? No kayat mo kat ikasar ka. Tapno adan to mariingan nga ama ti anak mo. Tapno adan mangikasarking ka. Kat ibagatagin nanang mo kang siyak ti nakasikugking ka. Tapno saan ka nga aga nakabalasang. Angim, okay laking ka nga saan nga sikat ti ama ti sikug ko. Ipatpatig ka iti likodan ti amin kikay. Saan nga napatig ka niya kiti napalabas mo? Tinapatig ket ti agdamakin iti masakbayan. Tinapatig ket ipatpatig ka. Isu nga ikasar ka iti kabiita na panawen. Agyaman nakbiding, nakaimimbag ka unay. Talagang agmauyong ka ka din. Baraw. Tatang, saan nga minamauyong iti agayat iti napudno? Kaano kumapi nga minamauyong iti agayat iti napudno? Ang amin nga aglabas dakas. Kat nalabas ti panagayat mo iti dayjeng kakikay ta orino saan ka sikat ti ama ti sikog na. Ngem nakasagana ka nga mangikasar king kuana. Ang kasta ti kinapudno king kuana tatang. Ipatpatig kong harod. Ngem anyan tong harod ti sawon king kadagiti tao iti aglawlaw ba? Panakibutas. Saan nga napatig kanyak tatang no anyaman ti sawenda. Tinapatig ket maasawak matlaing ti babae nga ipatpatig ko. Ken patsik man nga ipatpatig nagtatang. Ay talaga nga minamauyong. Agmauyong kan bideng. Wow, manong, nagadumanin ti nakalapam nga ikan. Nagasatak mo rin nga napan nagpana, menggay, ading ko. Damanin dadakkel nga napanak nga talakitok. Mangiregalo ak manin agay ni Kikay iti talo nga bukel. Ni Manang Kikay kunam? Wen, angin kasanupeng nga rod nga maramanan ni Manang Kikay taragalo manong biding. Ket awan met isunan. Anya ti kunam? Apay ko nga saan nga maramanan. Kit awan nga roden ni Manang biding dito ita. Ay Manang Kikay ko nakumamanong ta nagtalaw ka no. Anya? Dayta ka manin menggay, sumro manin ti kinamarites mo. Sa anak nga marites manong Ta saan ba't nga chismis ti ibagbagak king kano di ket pudno. Napan na kano dinano ni Manong Alwin sa jay Cagayan manong. Naamuan na kano ti address ni Manong Alwin. Isu nga nagtalaw ta. Mapan na ni Sangpet ti Bagina sa jay Cagayan. Iti ayan da Manong Alwin nga ama ti sikog na. Ket syempre, ijay danton nga agden na ijay danton nga agasawa. Isu nga, saan nga maramanan deta, iregalo nga talakitok manong. Saan nga pudno dayta? Pudno manong. Isu nga lipati mo ni Manang Kikay. Saan nga da kayo tinaikari para iti maysa ken maysa? Saan nga pudno dayta kunak menggay? Tumalna ka. Saan nga mamadiking ka? Happy watching by kani Kasin Jocelyn Gascon. May samet nga agsapsapol. Hello by kini Lorceli Timbresa, Lorna Marshall, ni Arnel Sambus Unido. Ti saludsod. Ipatpatig nakakadimet ni Kikay kunana. Ay, amwen tayo. Napanak nga rod iti balay da Kikay ta kayat ko nga mapaneknekan no agpaiso ti kuna ni Menggay nga nagtalaw kano ni Kikay kat napan na dinanon ni Alwin ije Cagayan. Angim isu day tatipudno biding napandinanon ni Kikay ni Alwin ije Cagayan kalpasan nga adda nakaited king kuana iti address ni Alwin.
Nagtalaw nga saan nga nagpagpakada kanyak. Tadyak lakit di palubusan ko maa. Oh, di na pa'y sigurado na adan Alwin sadyay. When no makita naman, awaten nga ta ni Alwin ni Suna. Kat intarayan na lang nga ruden. Hangin mapay, auntie. Nalpas ka nagtulag kamin. Nakasaganak ba't nga mangi kasarking kuwana. Imbagak king kuwana nga ure nga saan nga sakti amati si Kugna ngim aklunek nga kas nagtaod kanyak. Ngayon niya tinaramid na. Api nga kasi, auntie. Api nga kasi ni Kikay. Ala, makatoy, Barok. Maawatan ka no api nga kastaon iti sakit na para ken ka. Taamok ken nakitkitak no kasano ti kinaanos mo nga. May nangar-aram iti anak ko. Amok no kasanot pa nang ipateg mo ken kuana. Sayang ta saan nga si kati inaklon idi ni Kikay. Nakasaysayaat ka. Nakasagsagot ka kada kami. Nasingpet ka. Kat amok nga di mo saktan ti anak ko ngem anya pengord itakat awan metten ni Kikay ditoy biding. Nasakit nga talaga, auntie. Tamok no da kami ti agkagasat. Api nga napan na pala kamat ti si Kugna ket intarayan lang aruden dayjay nga babae. Ay lalaki ko na kuma. Day tangon ti jak maawatan biding. Auntie, nagsakit. May kadwa nga pa nakapahay ko dayjay, auntie. Ala, makati arakupin ka. Ala, isangit mo laeng biding. Kinlaglagi, Pem. Saan lang nga ni Kikay? Saan lang nga ti anak ko ti babae dito ilubong? Ado di ta ti mas deserve na ti panagayat mo. Tinasinaw ken napudno nga panagayat mo biding. Hangim jak amo no adan to pa ipateg ko nga kasi ti panangipateg ko kini Kikay, auntie. Ala. Ay, deta ka manen, biding. Pao, nagmauyong ka nga talagan. Kunakmut king ka idi nga nakadot sa bali nga babae dita. Nagbarbartik ka manen, kapo iti tayo nga Kikay. Nga kastoy. Di mo't kunak king ka idi aya. Nga nakadot babae dita. Day tumadla nga latta nga Kikay, ti pagmamauyungam. Naitati kong kunak king kangkit. Natangkin tumad kami ti ulom. Kikay. Api nga. Di ka kumangamin sumapol, iti ka bukbukudam. At dalangarod nakasikog ka day jayan. Isupalat ka ba't kamatem. Itata, pinanawan na kamanan. Agbarbartek kamanan. Kika, tatang nagsakit. Kikay! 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 Ay, biding, si Kagayam data. Dumanong ka dito eh. Apeda ka dito eh. Ni Kikay, ante. Ni Kikay. Mailiwag ka ni Kikay. Umakanuan dito eh. Nakainom ka ni. Magkatita na. Uminom ka nalamis na danom. Kikay. Kikay. Ala, uminom ka na eh. Saan nga danom ti masapul ko? Masapul ko ni Kikay. Kikay! Kikay. Ay na, biding. Lipate mo ti anak ko. Awanin ni Kikay. Api namin nga nagbarbartik ka. Ti amok no, naawat mo nga saan nga dakay nagkagasat. Kikay. Kikay.
Ay, kikay. Apo, kikay. Makatimat. Saan ka nagsangit ti kasta, biding? Kikay. Kikay. Ay, kikay. Ay, aping agkanak, biding. Kikay. Kikay. Ako rin ka, saan nga sak ni Kikay? Ni Auntie Belenda ito eh. Saan man, si ka ni Kikay. Ay, tumanda ka, biding. Biding, diya kahit kasta. Kikay. Amok na ipatpatignak mit Kikay. I love you very much, Kikay. Ako rin ka, saan nga sak ni Kikay kung nakmet keng kabiding? Ni Auntie Belenda ito eh. Saan man, si ka ni Kikay, kita man ni malasing ko tarupam. Agkakaingas kami ata. Siyak nga ruti inana. Siyak ti malaan na. Siyak mamatiking ka. Siyak mamatiking ka. Si kanikikay. Ay, arak ko pinak. Damo na taag ka nak. Saan ka nga agkikit kikay. Amo ko ipatpatay na. Ay, saan ka nga kaskasta ni. Kabuta. Ay nga, alis to ak nga masulisog biding. Baka agbabawi kan to. Saan nga agbabawi kikay. Saan nga siyak ni kikay kung nakbiting ka. Saan man si ka ni kikay. Ako rin ka. Baka da makakita. Rekip ko tali daw. Mga kantoy, inta iti silid mo. Biding! Biding! Saan nga siyak ni kikay? Saan man si ka? Si ka kunagmad, si ka! Ay, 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 na Diyos ko, ay, ano dahil nga mapaspasama, ken? Api nga jak agkid-kid. Nagimas ka, kikay. Ala, Diyos ko. Basol ka dito, ti araramidik. Angin, awan na ti asawak. Awan na ti dakis na ti amok. Ken may sapay. Nabayagin nga jak narit na ti kasti. Namuna takinan na. Kikay. Nagsamit kikay. Oh, Diyos ko. Biding. Biding, baka agbabawi kan to ka. Tinton mausawang ka. Saan nagbabawi, kikay? Saan nisak ni kikay ko nakmet? Basta, saan nagtong agbabawi? Ay, na Diyos ko. Kasto'y gaya man diraman na, nabayagin. Nabayagin na di na udi. Ay, na naglabusin. Wow. Nagatidog na naglukmik. Diyos ko. Baka wala nakikay. Ang dakon nga makapagkid-kid. Diyak ka mo no apay. Rabawang kan kikay. Tagi ko kan. Saan kan to pulos nga mapaniti sa bali. Awan ti sa bali nga lalaki nga makatagi ko aking ka. Siyak laing kikay. Biding. Biding. Kikay. Alawinin siya ko ni kikay. Paraking ka, siya ni Kikay, ituloy mo. Sige. Biding. Biding. Kikay. Ay na, Diyos ko. Pagawanan na ka po, Diyos ko. Pagawanan na Kikay. Pagawanan na biding. Awan ti basol mo. Awan ti basol mo, Kikay. Agyaman nak. Agyaman nak. Dahil dati kung kunakangganan baraw, ay napaunay ka na ya. Di ka na nagpampanunod ay.
Baka walin nagtatangangin, awan ti malagip ko. Dahil takit ti kunak nga, api kami nga, barbartek ka. Gabula iti dayjay nga babae. O, anya itat na masamak. Jak mat inggagara tatang. Di mo inggagara ang napasama ka. Itatan, nasi kugamon, ti ina, ni Kikay. Jak karon ngayon gagara, tatang. Ay, napasama ka barok. Anya karon ti plano mita. Oh, ah, awan ti mabaling ko at tatang no iso ti gasat ko. Ay, naapo ay. Ay, Diyos ko. Anyan tulaan ti sao dagiti tattao taglawlaw. Awan ti duma na iti dayjay panang ikasar mo kuma. Kadayjay masikog nga di mo putot ti sikog na. Dayta sinikog gamot ti inana. Ay, paunay ka nagmauyong ka talagan bideng. Awan mo ti dakis na tatang no makiasawa ka ni Belen. Belen pa yan. Mano ko mati gidyat ti tawin nyo. Bainte tatang. Bainte. Kasla inamaw, luko. Ang ti kunadan tatang nga age doesn't matter. Kan masursurok tumit siguro nga ayatin ni Belen. Deta ibagadan ton kaputa saan ka nagbalegi ti anak na. Iso na maten, ti inana maten, ti sinarunom nga inaram. Agam saan kumit nga inaram tatang. Uwan na ta kasi ito latat parurot ti tao Sinikugam garon. Kaputag karkarupa dan, nagkakaingas dan. Ay naapo Diyos ko barok. Anya da ito nagtungtong palabaw. Awan ti babawi kong tatang. Takderak ti anyaman nga responsibilidad ko. Ikasar ko ni Belen. Ikasar ko iti mabiita panawen. Biding, nagangganas man itanda. Nagangganas itataam nga saktipan panagpakem saan nga kasi di. Wen Belen. Naimas ka Belen. Belen. Sige, guwantaam ti agsibog. Tapno alis to nga dumakkel deti biningain to kit mo iti saklot ko. Biding. Belen. Biding. Belen. Biding. Naragsak kamit laeng, Biding. Siyempre. Apay ko mga sana ka naragsak at kanayon na nga maparagsak, Belen. Angim, kasano nga ro, digiti mangmangig mo nga sa utatawi ti aglawlaw mo. Siyempre, adola ta digiti mangkantsaw king ka. Ta, bakbakitak nga amang, ngimitisi ka. Wino, saan ta nga agkaedad, dakkel ti gidyat ta. Awan ti anyaman na kanyak daytan. Kinawan ti mabalinin na ta, masigog kamit din. Siyempre, alisto ka lang ang masursuro nga ipatig ta. Umuna-unay kat parparagsakin na, nakanayon. May kadwa, si katiin na ti agbaling nga anak ta. Awan to nga tamot ti agbaling nga problema ta. Kabukbukudan ka, baruak, sika, naganakabalasang. Agyaman agnukas ta, agkari ka nga rod, anya ti ikariking ka. Nga, saan ka to nga sumapsapol iti sa bali no, ada makita mga ubing nga miti siyak. Saan to ang mapasamag deta, Belen? Awan ti sa pulik king kan. Uray bakit, no dikat ako nada. Sa anak mo nga bakit sika? Mano pala tawin ko, early 40s. Ang kasla imubing ka, sipo di ada napasamak ka data. Talaga? Wen, kasla medyo asikaswim mo tinti bagi, manipo di amum na na. Kat syempre ang mabainak met keng kan nga saan nga nornos tila nga no makita nak. Itatangod nga makita ti kinalapsat mo, Belen. Kasla nalaplapsat ka pa ngem ni Kikay. Pera buhaw mo daytan tila ibagbagam. Ama nagpay sumit. Agina natalaing tama minsan tupay. Dayta kati kay kayat kuking ka. O kabanbanwagam, kapigpig saam. Ket mayatak lata Uraya ti bagam, aramidek, Biding. Sige, agpaminduatan to nga rod.
Oh, Diyos ko, napapaot man ang dede may kadwa. Grabe. Ah, kasla pa nagriknak kit teenager ak pailaeng biding. ah, oh, kaslamat jak mabambanog king ka, Belen. Ken talaga nga, habang bumaybayag kit, umimimas ka. Ah, umin, kasi may ti pa nagriknak. Ay, na Diyos ko, aya. Ah, ah, ni, adagap apo, adag tugtugtug, iti kasto nga oras. Sino nga taday ta? Awan may tinam na maik nga sumangpet wenno bisita nga umay dito balay. Baka karuba. Diyak amo. Alaing ka lukatan tayo nakman si CR. Apay. Makatakiag. Ala sige sige. Alaing nakarot kitain no asino di jag tugtugtog. Umayan, mabiit lang. Alaing kag CR rin. Napanak karod nag-CR kasin yung intugot ko ti cellphone ko. Aging ka nga nailiwliwag ko nga ada nagtugtog itay nga tao itiri daw. Nga idi malpasak ket medyo adda mang mangikon nga dua babay nga agsarsarita iti salas. Indaras ko nga roden ti nagbawas. Takayat ko maamuan no asino ti sangaili. Ket ni agalas pasado alas 11 ti rabi adda pala sangaili. Success. Mayatin. Nabang araw na ako. Ang nanang. Awatin ako mapailaing nanang. May busesak di siya. Malasing ko titimik na. Si Ripek man. Agpaiso. Ni Kikay. Awan ti kadwana. Isuda ti agsarsarita kini Belen. Denggek man niya pagsarsaritahan da. Nanang, pakawanin na kuma. Ala, dalpasan ti napasamak. Uray no nasakit tinakim ko nga nagtalo ka nga di ka nagpakpakada kanya. Alangan mo't nga saan ka nga awaten. Ket siyak ti inam. Adda nga rod ina nga matiis na ti anak na aya. Agyaman ak nanang. Agyaman ak. Magawalendag nanang. Malaos tunan. Anya ngamin aya tinapasamak. Api nga nagsubli ka dito eh. Kinaping agsangsangit ka. Napanan ni Alwin. Neket ni. Dakkel ta tiyan mon. Dandani kan sapi aganakin. Ay, nanang. Diyan ako nagsubli sa dyan, nanang. Taapay. Apay, anak na pasamak, anak ko. Diyak kayatin. Anya ti dim kayat. Diyak kayatin ni Alwin. No, kahit mo sa, nagkita kayo sa dyan. When, nanang, nagkita kami ngagpaiso. Inyalaan na kiti apartment nga nagyanag. Nga adapay kaduhag angim anya. Angim manmano kanimit nga agden na. Anya kita taapay. Adagaya minasawa na nanang. Anya? Ada asawa ni Alwin? Uy, nanang. Kunana kanyak. Nga uray ko na ada asawa na uray no siya asawa kitagdaran na kano. Ti responsibilidad na kanyak. Basta palimid bi kanulaking. Anya? Kahit mo kasawin pagbalinin nakakabit na. Uy, nanang. Iso nga jak kayat. Ajak kayat.
Pinagpili-pilik iso na. Ket pinili na ti asawa na, ken ti pamilya na. Iso nga nagawid ang dituin na lang. Ay, ala, kasi mi ti anak ko. Kasi kami ti anak ko. Oh, anya nga ti plano mitan. Oh, may kadituyin ata agnaid kadituyin. Saan ka nga tumaltalaw nga minen? Tapag tinulungan ta dahita si kugmo. Tapag tinulugan ta met dahita si kugko. Anya ti kunam nanang? Masikugak met anak ko. Agpada ta nga masikug. Ang imsyak, nasurok nga 2 bulan pay laeng. Anya? Asino ti ama ti sikug mo nanang? Nagasawa kay kadi manen? Asino? Amok kadi? Ha? Biding? Ay, kumusta ka, Kikay? Sika ka din nga paiso. Kinapi nga da ka dito balay. Api nga da ka dito balay. Anak, ni Biding. Iso ti ama, ti sikug ko. Anya? Nanang? Biding, agpaiso ka dito ito eh. Agpaiso, Kikay. Agdenden na kami kaninanang mo. Anya? Nanang? Biding? Apay! Nanang! Kinasarita na ni Belen nga agawid akpay laeng iti dayta nga rabiita kayat da nga agsarita nga ginangad isisuda laeng. Dito'y nga naamuan ni Belen nga plano gayam kuma ni Kikay ti agsubli ken alukuyen na tiriknak nga siyak ti mangikasarking kuana iyan tangay ket adamit gayamen asawa ni Alwin. Di na inexpektar nga kastoy ti masangpetan na iso nga nasakit kano tinakem na. Daytoy nga rod ti problema itan kasinyong tapati siyak ket agduaduan ken ni Belen. Idi ti ibagana nga ipaaklon ni Kikay ti sikug na kanya ket kasla maburburiburan meten ti panunot ko no anyat aramidek. Ay talagang agmauyog ka aya. Nagimas nga tuktukan ta ulo mo Biding. Taapi ko mamit tatang. Agbarbartik ka ba rin? Nagsaya at lang arot ti Jaryo kani Belenen. Ang nagsubli nga rod ni Kikay tatang. Apay ko man nagsubli. Anda ko ma. Amo yung nga iso ti pagpatik ko nga talaga tatang. Nabayagin ubing ay linuloko. Uri man iso ti patpatik mo. Ngem ni Belen tinasikugam. Tinanang na. Nanang ni Kikay. Iso ti mangparparagsaking kan. Ay, nadlaw ko gat. Nga gimagat ka nga nagkalap. Nakasarsaranta ka. Itatagat kasi mangput man dahil nga kikayon. Kastaman tubobra mo, nagbarbartik ka manan. Diyan karoon na mo teramidik, tatang. Kaya ito nga ada ni Kikay nga nakasagana nga mangisangpit. Ito sikog na. Nagluko kan. Kagayat mo karoon kadenam ti putot ti sabali nga lalaki. Kaya anya karoon ti mapasamag iti putot mo kinibelen. Diyan karoon amo tatang ta. Diyan amo taramidik. Deta kat ko nakasimsimple ti problema. Bay am di diyan nga Kikayan lipate maun. Nalpas nga sinaktan na kan. Agim ka sa nang araw din tatang. Kaya't ko matlaing ni Kikay taub ubing. Taiso talaga ti patpateg ko, linuloko. Laglag. Duldog ka kindi ah. Pauli malala amaya. Tatang. Imbes ko mga tulungan nga. Tulungan ka karod. Isurgay baga king kalipate mo di jay. Di jay nga Kikay. Ninanang na ti ipamaysam. Taisungor tinasikugam. Kasano torte ubing no aganak ni Belen. Kasano ti putot mo. Kasano nang tumawatan ti amin. Nga ti amana, asawa ti kabsat na iti ina. Ala, no kas magarigan ta inaklon mo ni Kikay. Ti amana ket bayaw na gayam. Ti amana ket pinututan na ti inana, angem ti inasawa na ket ti kabsat na iti ina. Uray sak ma. Ay apo aya.
Naggulo. Saan ka de? Barok. Di mo maamiris na kita. Makulkul pa iti panunot ko, mang panunot ti kasasaad yun, no kas pagarigan, tanikikay ti pilyim nga asawaan. Nagluko ka nga talagan. Ganyan karot ti aramidik tatang. Ay kita, kunakmat king ka nga, ipamaysam ni Belen, taisot na si Kugam, taputot mo, kadardaram, daram, na iti saklot na. Ay kasanon to karot tatang, nagdiden na kami ta. Adaking kadaytan na. Detalat kikayan ayat ya data pusom. De sorsorwem ngamin nga ayaten data nasikugam Luko. No sakla kumat nakasikug. Tatang mit. Makaamu ka ditan. Nagrekat ka nga bagbagaan. De takit ti paglay nga magbarte-bartag. Dahito iti problema kasi nyo nakainumak man weno saan talaga nga dahito pusok latta ti agari. Imaginek ti masakbayan nga kadendenak ni Kikay nga arapaap ko pala idi sipod di ubing kampay idi ubing kampay kay ni Kikay. No arapaapek met imaginek nga ni Belen ti kadenden na kasanon tong aruden no bumaketen ket kapigpig sa akto pay laeng. Dagita ti agtartaray iti panunot ko kasinyo. Jakto nga ta masulisog no agdeden na kami iti maymay sa abalay wenno agkukuyog kami nga ti asawak ket ina kay babae nga first love ko ken patsek nga isupay lati patpatig ko. Jakto nga ta liputan ni Belen. Balakadan takman kasinyong no anya ti aramidek no asino ti pilyek kadakwada. Dabaring no malawlawagan ti panunot ko malag-anan ti riknak nga agdesisyon. Ket iyon na akong ti agyaman kadagiti makaited kanyak ti balakad. Ken kang runan nga pagyamanak ket ken ka nga naanos ken nalaing nga nangibasa nangurnos ken nangidrama. Ito'y pakasaritaan ti parikot ko iti biyag. Sabi ko mata damit na ibatik nga adal liwliwa ken pagsarmingan iti biyag kadagiti nakipagbuya ken nakipagdengeg. More power to your program and God bless everyone. Ito'y maburburiburan ti panunot na biding iti Ilocos Norte. Thank you so much biding ti panangiburay mo kada kami deti na isang sangayan nga parikot mo iti biyag. Ta normally adda digiti ag problema nga agpilpili iti dua nga tao no asino ti rumbeng nangayaten. Ang ti na isang sangayan kunak ngamin ket sika ti pagpilpilyam nga dua nga babae ket agina. What? Ikaw na, nga ba? Alagad nam na maembet nga damay ito na balakad para king ka. Kat sabi ko matamakana ito di nga balakad. Tap no masolusyonam. Deta nga problema. Tap no makapagdesisyon ganoan niya ti kasayaatan nga aramidem. At dati nga roden, mabalin yun nga balakadan. At dati kita imon unan. Kat inakaroden rogyan nga ibasa. Medyo kurkurang ti oras na ito manen. Alright, ayan. Thank you so much. Kadigiti narway nga nagbuya, digiti nag-share, nag-comment. Kastameten kadigiti amin-aming sponsors me, Star Senders. And amin-amin kayo awan labas na. Okay, rugyante nga roden, ti agibasa kadigiti komentuyo, reaction nyo, ken balakad yo, laglag, kabiding ko ng liyobid. Oh, biding-bidingim idan nga duwa ko namin ni J-Lo Valencia. Uy, bad day ta. Dapat may samay-sa lang. May samay-sa lang kasi maditi duwa, madit paggedgedanem ti duwa. That's bad. Oh, tatangaal daw
ni Pela Belen. The next day, ni Kikay kasya. Maysa-maysa lang. Okay. Ape ngamin nga linansaam ni nanang na kunan makoy numil. Mel Valdez Pascual. Ano? Tutay tumarayen. Ag two-timer kamit biding. Ardong adan putot mo ken inana. Ken ikasarmon aduldug. Tay uyong Ni Belen di ipamaysam ko namin ni Aislinn. Awan pulos may balakad ko ta permi naka elektoy istoryan sender ko namin ni J-Lo Valencia. Ni Mirna Dancel Fernandez asawaem idangadwan sender. Kay Marites Tejada ko na importante jay putot mo laglag ko na naman. Kasano warod mo dati syempre mapututan nan tumot ni Kikay no isut pilyan na. Oh, di ba nagmayat agi na napututan na nga duwa. Aba. Kapkapin anong tungod jay duwa putot na. Allah, di ba naggulunton no mapututan na ida nga agi na agkakaanong tungod digiti duwa putot na. Agkabsat da? O agi na? Ajak amo. Lula na? Ha? Di ba naggulo? Makulkul ti panunot ko dito eh. Ay, kung naman ni Ate Lilibet Kabugon, awa, nagtalaw ka kit din biding. Pagpistaan da ka. Amot nord agtulag di kita aginan sige aggudwa talata nagsinublat ta. Oh, pututan nakatatanga tawon, siyak tumutuno sumaruno nga tawon. Sikan tumanon the following year, siyak tumanon the next year. Apo nagmayaten yun nga. Manugang ko asawa ko. Apo, ay manugang ko asawa ko. When katugangak inasawa. Ay sana, Schumann ko kunana. Schumann ko, first love ko. Aba, nagatut mabaling nga title na siya. Kulabay ni Ren ta pero saan ka lang nalaing iti agubon iti ikan nga talakitok no diket uray ti agina kayat mo pa nga ubunen. Anya lat laing mo. Pati agubon ti agina ket nalaing paglaingan pa. Huawei B Sabado sender asawaem ida nga agina kunana Arsenio Domingo Jr. asawaem nga duan biding tapnon may mayat. Agpapada dapat ti balakad siga puro linuluko. Saan dakan mo't nga serious wenet. Amom data problema ngamin kasla saan nga problema. Kasla nakaswerte ka pa. Angem di mo pa naramanan ngamin ni Kikay amok nga data trason mo no api agdua-dua ka. Ma-curious ka mo't ano anya traman mo di anak. Naramanam di inan. Baka piling mo na imas di anak. Ay data't nagkamalya mo. Saan mo maibagano na imas ti inawin no anak. Adan tulat ta kaya ti performance da. Dependemet ni Ate Lilibet ko na napay. Bakit anong mayroon sa'yo biding na pag-agaawan dakat babae? Umadayo kayo kini Belen tapno ada peace of mind mo biding. Dita sumibkay ko na ay sender no nagulo ti panunot mo nga asawaem ida nga duwan. Total masikog da nga dua takderam ida nga duwan. Sikati agbalin nga ama dagita duwa nga aginan. Total inaramid mo dayta mayat dalakit di sender. Apo nagmayat ti biag mon siga. Dua dantong agpasuso syempre ikalapam ida iti talakitok nga sigangenda nga igupen da kalduan da tapno natubog to tay dededa. Nagmayat ti biag mo dua mo ti pagsuswam no. Dua mo ti sibugam. Sana all ko namin tulatan ang lalaki. Bideng. Manglukluko kan saman nga problema dati kahit mo lang paapalan da kami. Pakastoy mo tamay isala. Beta ubing yun na bakbaket. Sakto lang decide ano mapadasag idang adwa sa mga. Alright, ayan, thank you so much. Kadi balakad yo, ado pa iti balakad.